Yo les fous du skate, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. La vidéo déroulement vous a pas mal plu. J'ai fait en peu de temps, j'ai fait pas beaucoup de vues mais assez. Donc je suis assez content. Maintenant, cette vidéo, je vais vous montrer le tuto comment enlever ce grincement. Ça va pas entièrement l'enlever mais ça va un petit peu l'enlever, ça va le masquer un petit peu. Donc c'est très simple, il vous faut un fond d'eau que j'ai mis dans le récipient pour le respirer, si vous vous en rappelez. Du savon, mais pas en liquide, en dur. Et deux cotons-tiges, excusez-moi. Alors, voilà, je vous mets tous les éléments ici. On se retrouve pour la suite, pour commencer le nettoyage. La suite, alors, on met tout de côté. Prenez juste un coton-tige. Et maintenant, parce que c'est pas mal sale, vous allez faire comme ça. Regardez, c'est pas mal noir. Clac. Vous faites pareil de l'autre côté. Voilà. Ensuite, vous allez couper deux petits bouts comme ça, que vous allez mettre un dans chaque trou. Le deuxième coton-tige, vous allez le mouiller. Et vous allez faire pareil, mais avec le savon. Et on se retrouve pour la suite. Tout nettoyer, alors vous allez sortir le savon qui reste. Voilà. Là, j'ai déjà enlevé. Vous allez sécher avec un autre coton-tige, donc il va vous falloir un peu plus de coton-tige que prévu. Donc vous séchez mais très très bien. Faut pas que ça soit mouillé. Voilà. Faut changer aussi de côté. Pour sécher, il vous faudra un coton-tige de chaque côté. Voilà. Hop. Ensuite, hop là. Ensuite, vous avez le bout qui vous reste. Si c'est assez gros. S'il est trop gros, il faut vraiment que ce soit petit, comme ça. Comme ça, regardez. Comme ça. Vous le mettez. Là, je vais recouper lui. Hop là. Vous prenez un nouveau coton-tige. Vous faites pareil, mais sans l'eau. Hop là. Hop. Vous en mettez un petit peu partout. Voilà. Et une fois que je l'aurai fait de l'autre côté, je vous reprends. Alors ensuite, vous enlevez le savon qui vous reste, s'il en reste. Normalement, si vous en avez pas mis beaucoup, ça passe. Clac. Alors, maintenant, vous pouvez remettre vos trucs. Et regardez, ça couine plus du tout. Et je force comme un malade. Alors qu'au début de la vidéo, ça couinait comme... ça couinait beaucoup, quoi. Voilà. C'est très simple, c'est très rapide. En 5 minutes, c'est fait. Ça couine vite fait parce que c'est ça qui couine. Sinon, ça couine plus du tout. Et n'hésitez pas à le faire au moins une fois par mois si vous roulez beaucoup avec votre skate. Enfin, dès que ça commence à couiner, faites-le. C'est tout pour moi. Il y aura mon Insta dans la description. Comme ça, vous serez prévenu un jour avant la sortie de la vidéo. N'hésitez pas à lâcher un like, à vous abonner et dites-moi en commentaire ce que je peux améliorer pour la qualité de l'image, qualité du son ou quoi. Voilà, ciao ciao.